Itu dek asik cubo ka cubo, eh. Gilo dirintang hati gadang, hilang tujuan nan usali. Ibarat urang mambali kudo ko nak. Baa urang mambali kudo. Dicubo nan ka raranggo, dipakaikan palano sirah lalu diracak ka galanggang. Lari sabalik, duo balik, lah panek kudo balapehkan. Dicakau tangguliang wih, dipasangi paragaik bendi, cacek tibo salah batimpo, tingga kudo jo nasibnyo. Disemba pulo nan bacak putiah, dimuek baban di pungguang, dialau malajang bukik. Hek indak, hok pun indak, maluncua sajo bajalan. Kasudahannyo, lah marasai kudo sakandang, kuku caia pungguang malaleh, bulu kusuik ikua lah regek, ulah dek ciluah salah niat, janji mukia jo baliak orong, sumpah bagumam baidokkan. Usah tajadi tu anak, oi. Utang lah nyato tapabuek tu nak, ukum karama lah mananti anak cucu ang pambaianyo. Naudzubillahi min zalik. Saketek nak. Taserak ka dipiliah, tacicia ka dijapuik-i. Sawajah umua jo pangkeknyo. Ado bana rumus jo ukurannyo, salisiah umua nan ideal, yaitu saparo ditambah tujuah. Aratinyo, umua padusi nan sadang elok, satangah umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 20, nan padusi andaklah 10 ditambah tujuah, tapeknyo baumua 17. Baitu pun kok marapulai umua 26, anak daro musti saparo dari 26, 13 ditambah tujuah, 20, umua 20, sadang elok. Atau kok kalabiah jan banyak bana, kok kurang jan sampai jauah, nak saimbang kabau jo padati. Tinggi badan pun dikaji pulo. Mangko sarasi bapasangan, nak elok roman baiak dipandang, jan tinggi padusi dari awak, satidak-tidaknyo beda satampok ataupun samo saukuran. Nah, itulah nak, lah ayah surahkan caro-caronyo, baa manilai rang padusi ko. Ah, cubolah nalarkan jo pikiran, satitiak jadi ka lauik, kok sakapa tolong gunuangkan, sado nantun ilimu ayah. Katahuilah nak, salain kodrat naluriah, nikah kawin ko ajaran syarak, parentah langsung dari Nabi. Hukumnyo wajib fardu ain, nilainyo ibadah amal saleh, asalkan lillahi ta'ala, samato karano Allah. Sabuah hadis mangatokan, maknanyo sajo ayah baco, "Hai para pemuda," kato bagindo Rasul, "kawinlah kalian kalau sudah mampu, karena perkawinan akan menundukkan pandangan dan menjaga kehormatan. Tapi kalau belum sanggup, berpuasalah, sebab puasa akan menjadi penawar." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Cukuik jaleh, cukuiklah tarang, bukan? Bahwa gunonyo kawin diwajibkan untuak tujuan jo mukasuik manjinakkan nafsu syahwat, gejolak batin nan bakobar mahampeh gairah insan, nan bak ombak parang jo pasia musim pabilo ka larainyo. Mako, perkawinan adolah muaro. Perkawinan adolah banda aliran bakeh lapeh, saluran nan dapek rida Allah. Tapi pulo, nyampang kok jauah tak tajalang, kok ampia indak taturuik, indak mampu, indak takao ulah dek bansaik badan diri, mako kito disuruah bapuaso. Dengan puaso mananggang makan, kurang zat api dalam tubuah, manurunkan spaning ibarat listrik, manyuruik kayu dalam tungku, nak taduah ageknyo baro, walau tak sampai mamadamkan. Anakku, nafsu sabagai rahmat adolah anugerah Allah Ta'ala nan tak dapek di malaikat. Patuik ditarimo, disyukuri malalui nikah parkawinan. Sinanlah latak kamuliaan, nak. Sinanlah nilai ketakwaan mancapai darajat jo martabat insan nan kamil sajatinyo. Tapi, nak, kok indak jalan nan pasa nan batampuah, labuah nan golong nan baturuik. Mambali barang baecer, manyeo sakali pakai, maminjam basuko-suko, alamaik panyakik nan ka buliah, nak, tangguanglah aib jo HIV. Ataupun free sex and semen eleven, kawin yes nikah no, mako jatuahlah awak ka tingkek hewan, kumpul kabau jo kumpul kambiang, itu istilah paliang cocok. Satantang masalah nangko, nak, harapan ayah basampaikan. Nyampang isuak umua lah cukuik. Sihat ado pitih manaruah, alah lah mampu lahia batin. Usah ang mananti lamo bana iduik mambujang tak babini. Sabab baalah dek baitu. Kok lamo biduak di kualo, basauah di bawah tabiang. Baban indak muatan kosong, angin kancang aruih bapesong, lidah ombak malapia juo. Ayah takuik, nak, biduak ang karam di tapi, maratok pulau di subarang. Hanyo kok buliah pintak jo pinto. Lapehkan dulu adiak padusi, awak mairiang di bulakang. Baitu sipaik laki-laki iduik di alam Minangkabau. Sasuai jo zaman kutikonyo, di masyarakat alam Minangkabau sampai manjalang Japang masuak, soal jodoh kawin-bakawin monopoli di tangan mamak. Kok gadih lah mulai gadang satumpak umua 15, mulailah mamak bausawo siapolah urang ka dijapuik untuak pasangan kamanakan. Sakiro lah nampak nan diangan, alah basuo nan katuju sasuai pulo paretongan, mako lansuanglah batunangan. Cupak tatagak ka diisi, radian takambang ka ditiru, rukunnyo saraik dipanuahi sapanjang adat nan bapakai. Parsatujuan nan ka punyo, ndak paralu. Ha, ndak paralu. Katuju ndak katuju, kok gaek baranak tujuah, awak lah calon nan kaampek, tarimo sajo. Pantang mambantah kecek mamak, cilako gadih banyak cencong. Sabab indak nan cadiak dari mamak, indak nan tuo dari kako. Pasang sudah paku lah mati, tak buliah dianjak lai. Nyampang sarupo urang anggan, barani manggeliang panjang mahambuang-hambuangkan diri, mako bagilia urang mahariak batitik jo tangkai sapu, atau diarak jo limau tawa, disambua jo pinang tuo, dikatokan paja lah kanai, urang malapeh kapandaian santuang pilalai itu agaknyo. Bahas tantang jo ayah paja. Status baliau urang sumando, tugasnyo cuman manikahkan. Soal jodoh, soal baralek, itu urusan mamak rumah, Sutan tingga mangamek-ngamek. Datang tamu, duduakkanlah. Urang makan dibasuahi, paruik sandiri lah malapiak, maluncua pulang ka rang gaek. Adopun nan bujang-bujang, jokok dibandiang jo nan gadih, agak mardeka pilihannyo. Hanyo di maso kawin jolong, mamak mambari kato mati, tibo maulang duo kali, bebas mamiliah nan katuju, tingga malapor ka famili. Tapi, kok ado silang sangketo antaro kaum kaduo pihak, tibo parentah mancaraikan, lapatkan talak sinan juo walau sadang bakasih sayang. Itu dulu, nak. Dulu sangkek zaman panjajah, alun banyak urang marantau maso adat basandi alua. Kini, kok ayah liek, ayah pandangi, bia di kampuang atau di rantau, nan ajuang nan darai samo sajo, lah jauah bana parubahan sarupo siang dangan malam. Maso talangkai lah balipek, pasangan cari surang-surang. Induak bapak tingga maangguak, mamak kanduang tak dapek bunyi, dunsanak tagak maaminkan. Kok ado pihak nan mambantah, nan tuo mahampang jalan, nan cadiak gilo mamujuak nan mudo jo karek kayu, rencananyo ka jalan taruih, kawin lari kini lah mode. Ka manga awak? Atau sangajo pakai kaluan, dipawik saeto tali, baanyo urang mambatalkan, paja lah hamil 3 bulan, tapaso baralek juo. Nan bedonyo, nak, nan bedonyo, dek cinta nangko lah juo. Cinta buto indak mancaliak, marumbu di ma tibonyo, sampai di salah tak barampun, urang kapia nan bapiliahnyo bakarek rotan jo pamilih. Ditabang kayu nan landai, indak dikabuang-kabuang lai, pucuak tatunam di pamatang, kabang kalian jo parangai, indak dikana-kana lai, banyak nan ketek nan ka gadang. Jokok dicaliak sacaro jujur, nak, diukua jo pola hukum Islam, sasuai pulo jo sandi dasar hak-hak asasi manusia, mako sistem parkawinan urang dulu kurang adil, kurang manenggang. Kabebasan wanita lah tapasuang. Hak bapak dirampeh mamak, urang sumando ndak bapungsi, sasuai ungkapan jo kacikak, urang sumando baabu di ateh tunggua. Namun sunatullah tatap barlaku. Zaman baputa, maso bareda, dunia barubah, nilai bageser. Sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Baitu papatah mangatokan. Kini panantuan jodoh di tangan anak. Tangguang jawab bapak lah pulek panuah, dominasi mamak lah lamo runtuah. Baliau hanyo tingga lambang, hak sakadar dibaritahu, bukan maitam mamutiahkan. Tapi sayang, sayang baribu kali sayang. Ibarat maukia talampau rawik, bak baragiah tasorong karuak. Generasi kalian kini lah malampau kua jo jangko, makan tabu jo urek-urek, mandabiah manampuang darah. Sudah keterlaluan, nunjak baso Batawi. Cubo pikia, dengan alasan hak azasi, kalian malenggang jalan surang mangikuik datak kato ati, biarkan anjing menggonggong namun kafilah jalan terus, baitu moto nan bapakai. Tapi kami pun, ibu jo bapak, mampunyai pulo hak azasi nan kalian lanyau baok lalu. Barulah gapuak bak garundang kubangan, raso awak punyo lupo jo loncek di pamatang. Apokoh itu adil? Bukankoh latak ridho Allah di ateh ridho orang tuo? Katahuilah, nak, mangkonyo sampai sayang bapak, inyo sarahkan anak gadihnyo ka tangan pamuda baiak-baiak panyambuang tangan asuhannyo. Mangkonyo cukuik samparono kasiah mandeh bakeh si bujang. Nyo nak mayakinkan parampuan, ka panyiliah badan dirinyo malanjuikkan kasiah tabangkalai. Di sinilah cucuanyo curahan rila atau tapako aliran restu nan manjadi miliak ayah bundo. Santano kalian rompak paga kami, apo ka dayo urang tuo balulua tangih bakaluahkan. Dan baalah jadinyo isuak, jokok tahunjam dalam ibo ati. Takana jariah manggadangkan, Tuhan kok berang mangundangi.